Ака-суха ӗҫӗсен чи хӗрӳ тапхӑрӗ пырать. Ҫуракие маларах кӗнӗ кӑнтӑрти районсене ыттисем те хӑваласа ҫитнипе пӗрех. Ҫӗрпӳ тата Красноармейски хуҫалӑхӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ҫаврӑнса тухрӗҫ. Ваттисем калашле чӑваш тытса курмасӑр ӗненмест. Республика Пуҫлӑхӗ те вырӑнти лару-тӑрӑва витӗр курса тӑма хӑнӑхнӑран ҫурхи ӗҫҫипе хӑй паллашать. Ака-сухапа айланакан хресченсен шухӑш-кӑмӑлне тӗпчет. Может, не сантиметр? Ну, 320 янӑ. 320 килограмм. 320? 320. А семенне сан илете? Купин хамӑрнах. Хамӑр ҫӗр ҫинче туса илнӗ вӑрлӑхпа Хӗрлӗ Сурӑм хуҫалӑх 2100 гектар ҫӗре шуратма ӗлкӗрнӗ. Вӗри юнлӑ ҫамрӑксен хастарлӑхӗ вӗресе тӑнипе. Юлмасне 12-13 сехет талӑкне ӗҫлесе? Ҫук, кунпа юлмастӑн, кунпа. Шалта шӑпӑр, кондиционер пур, мӗн пур, ӗҫ йӗркеллӗ унта. Сӗлӗ, урпа, тулӑ, пӑрҫа, куккурус акса пуҫтаракан хуҫалӑх ытларах выльӑх апатне хатӗрлессине мала хурать. 905 пуҫ выльӑха тӑрантармалла-ҫке-ха. Тӑрӑшнин пархатарӗ пур. Сӗт сӑвӑмӗ 4500-тен пуҫласа 6900 литра ҫитнӗ. Пӗлтӗр хута янӑ ҫӗнӗ фермӑна татах та аслӑлатса тепӗр икшер пуҫ хушасшӑн пуҫаруллӑ фермерсем. Ялта пурнӑҫ вӗресе тӑни куҫа савӑнтарать. Ӗҫпе пиҫӗхсе пурӑнакан хресченсене вара пуҫлӑхсем хавхалантарма хатӗр. Патшалӑх та ӑнланать, мӗн акан, ҫав шӑтать. Хуҫалӑх ӗҫлет, ҫамрӑксем юлаҫҫӗ. Сельские поселенисем валли, клубсем валли машинӑсем, микроавтобуссем оснащенные ҫӳремешкӗн. Хулана таҫта экскурсине. Федераллӑ бюджетран параҫҫӗ, эпир республика бюджечӗ, конечно, укҫи-тенки уйӑрса паратпӑр. Ешӗл калча пекех ҫамрӑк хуҫалӑхсем йывӑрлӑхсенчен хӑрамасӑр ӗҫлеҫҫӗ. Таябинка агрофирма курӑмлӑ тӗслӗх. Кунта 4190 гектар ҫӗр ҫинче тыр-пулпа ҫӗрулми туса илеҫҫӗ. Кӗркунне акса хӑварнӑ 172 гектар ҫӗр ҫинче шӑтнӑ тулӑ тухӑҫлӑх пуласса шантарать. Ҫанталӑк кутӑнлашӑвӗ те ҫул хуплас ҫук. Кӑҫал эпир иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсан икӗ эрне каярах акана тухрӑмӑр. Ҫавна пула пирӗн паян ӗҫсем те каярах юлса пыраҫҫӗ. Вот ҫӗр пиҫменнине пула терӗмӗр ӗнтӗ, нумай асаплантӑмӑр. Юр ҫуса савӑнтарчӗ пире. Ака енӗпе калас пулсан 58 процентне акса хӑварнӑ. 119 000 гектар акнӑ паянхи кун. Ҫакӑн пекех темппа пулсан эпир ҫак май уйӑхӗн 25-мӗш числисем тӗлне пӗтӗм республикипе пӗчӗк хуҫалӑхсенче те акса пӗтермелле. Ҫӗрпӳ районӗнчи Хӑрашайӑн хуҫалӑхӗнче те ӗҫ-пуҫ кал-кал пырать. Пилӗк ҫул каялла кунта рапс текен ӳсен-тӑрана пуҫласа акнӑ. Пахалӑхӗпе вара хӗвелҫаврӑнӑш тӗшшинчен е оливӑран уҫласа илнинчен кая мар пулать ун ҫӑвӗ. Тупӑш тӑвас тӗллевпе Хусан, Калуга, Орел хулисенчи предприятисемпе килӗшӳсем малтанах ҫирӗплетнӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.